no kaisani pati mungrokbo tabo bathalai mung hai jagarago thangi sogoi mani belakhe wana masingsa chini tipra dopha tabo nogjagi tongo aba hakeno bihigno muya phaija hni bolongo tlangai thangai no tani kabui sakbai thangba haini nogo phai bithi chawi thege nai mani pati mung kokma o kasai phaika o kokma kasai phaika takar jolani amchai bisingo khobjangnai moddo goni marani gamon amchayo amchai no phalguna deborma bihik shruti deborma no tui takajola amchani bolongo muya phaya thangmani phiaba tamono tuibo kok banglaikha tamono sawibo tanlaikha bihigno tanai kabui nogo phai bithi chanan ni theinai ni ngai phaika aboni baginai kamini lukurok buha buha songrok bo hanyo busi songrok bukhra songrok bo hanyo wana jaglai urnanglaijak bawaisa phasing bithi chanai nobo mathanani tai bawaisa phasing bolongo tanai kabujak nobo hanyo nahalaijani obahai urumboro nanglaikha tini me talni 4 tarik salmaribo o pati mungno kitingi nyai amthani lukurok tamo saikhnara kha phari chini kokmo khanani bidi koktirpone mangpliwo obikshani nukhongo saikhnara prai ang rabarai phaikang kisa parishram kha ke erbisingo ang kisa thujong phaikya inkena ani obong ka ani basai tabo je tanai bakani padi jaklayo abde sing basai thang saikya no bokuno mathal malia ekmatra thangi sego kui phas phaikya di ana kiringo ke ang burum baram basanye khotati phaikya bangaro phakyang kana khobor mangka tani kelang thangka thanenge thanawa thanga bo ani khenaka thana thangmani yagulo sing yang urtuk laikya bu jaga tani bakalangka bu jaga saimiya sing paran boro koyek jana thanglaikya urtuk laikya mangka ma mani pore lig ni gano mani kya ger pora chinoro maire kana tongo boro khorang boro bu saimangka saimani boro sikangbari thange lasno tiklai gano boro tiro buka omai khlai ang gari nai je phaipika ni hai gari damano ni phaikan kano ono o je tamani je gotno busa ono abo 1 kilometer ngone 1 kilometer khes ngone brongo thangmani ka tamno tui thanglai borok fungo ang khnamani aba hai buman bang singka buman samani kisa bolong thanglai gena bukuni thanglai yo ko serai masa tongo emne sai 5 bosorong khana serai busa tabu tongoro no nge bono nar ga dama jeng bolong thangphai gena borok bolong bukuni kaham kun thanglai mase erpore tam janing lai khebra abu bang saimiya tan ma kata mo tan mani dabai tan khana songo dabai dakungsalo gitang tongo dabai tan khana songo jo tanai bini busa age ro bu bhai tong mani bo to kaham tongo kuno kefeng mani ba kefeng mani ya bo kun isu khaya kata ke nini bati jatini obo haito tini hikno kani to kalangi thangka diba agiro ko kuno buri hamja kun aba herong tui nukung kaisa khakhleglai mung aba hero to aba kheglai ma to kuno nugi angje tamke kisi sang sanam sung hai bihi nogo thangka nogo thangmani pore bihiro phanya soyangka aba keno koyek mas borok guri lai tongka inke ob buri cover hai tam janingne khaile ke borok thanglai chu phailai chung lai yo bihi phanya soya ga busai thango erpore tam janing lai borok khailai pika kisa hamka ni bihi no khobor nye nahaka busai rok naham pore bisi balogya ko emne 15-20 din rok kakhani sitam yang phaije gya banai phaije gya inge tinisi amai gotana kaham no kuno walai hun khanaya ang oro ya bangbu wayang naros ba kisa hak kesal bang phaije gya inge tinisi amai gotana goti mana ni bekhang kun sap semaya bang nom hai ngan hni haike unogo thangmani ka tamni bagi thangka prong abang ke boni sori hamyani ye buang ba songno telang e ko nairi chung sori hamya kisa sung to khanaka unon kami u phai borok walai lai si nogo thango patini nini bati jano final olia no thangi na horo hni mani oborok le busura tikebu aborok lang saimiya tam ke ba walai to thanya borok nogo benia thangmas amai gotana ang je somoyo aborok lai walai thamar kang saimiya ta emne solabo je tanai mo bithi sa obana bosor to kubi bithi saman ke boje jokone ang ayang gari nei thangka erpore sinio ken tesarok phakya civil dress pagi phai borok bu jaga tan khani phaimani engka bu jaga tani ko thitong humla ro o jaga kana angka thiya ko ang tu tabun phayo hamale phole phung tongko tamka ang tu bono ko bu singlia burinya ta jana hamjung no engka ang hotat te khajik phakya gari ni ব্যবস্থা khanya bagai engka bos sawa angkana o boto thigam engka bos sawa आज tabuk sinoren thanan borno bo bithi sajak seba ka baitong khebla ni abro tu sung saimiya bithi sajak ya ab sung saimiya engka kintu thiak bohno thikya ni chaigu sungna thiak uni ang saka ang gari bagi phayo ka borok tiasar niya borok sakat ang tengke abun phunma khaigernai ambulance
ba naile iko fire service no khung khai gena ka srapsa tang hangna thanani borok phaisok ba ke thana sung telang thangka Aka tabu nini babu bai nini hamjuk boja ho to. ani babu de Nini babu je bati ja. oh badija to tabo khana jibi wa mangni jibi soi ke nang Nini hamjuk ba. hamju bahanya Aka kan nini mo. ani mung ko chitran do O kami ni mo tam. kamini mung sonor kon para Bo ardi blok bai ti tu sai. ama jompai balok ba Jompi ardi blok bai na. Kinama. Borok emne ketam ni baga ma ke pati mu kodo pati mak lagi. Bolong có thằng lại cái bữa đó bino di bukungi bolong thằng cái nhảy mỗi lần đợt này lại tam nó lại à vâng thấy mẹ tam cỏ không có bà bục không mì cái giống tam ấy tại phải yếu thì chỉ mình có hay thằng cái tam cỏ Kocara khana kana nang ma ko thuna. mà đi vẫn ta thà Di ka kha. Borok hijani ka thamani. đang tệ cũng thấy mà làm thấy như Agir ko kono wala mu ro ko thomuni. vậy rồi Wala mu kri ka tini tam ni baga se kodo man pati mu pati mak lagi ke ba shukru sa thuna. Emne ni bục không thì tam nó nâng lại tam nó sau là ngáo thấy mẹ tam có tao thấy rồi có máy nó sao lại thu lại rồi ga nàng thu vâng thu ni sadala mu ka tam sa. thao cái nào Thago na jema. Bo sama ka bo. 이 맛을 동 Ka jamani bo sura balo khana. 무서운 하나 지금 그래 잘 벗어 넣는 하나구나 Kuna hamjak lai mani kelengkari hai ke ba hamjak lai mani jungjal aba hai rok tut khana. 그래 그래 해보 바로 무슨 한적 라인 나라지 Hamjak lai na lai. 그냥 뭐 꼼차야 Hamjak lai bani yak ulo si tini aba hai ke tan dai okolai na na. 아빠 꼼차야 Hai ke yong nini khawo tamoro wan so bung tong tini nini sajla 뭐 bai nini. 땀는 라게 뭐 꼼나 아방 살 말이야 Ni sadala ka ger ko drugs ro kepe mani ro ba ko bulta ka to. 자야 고스폰 자야 자야 Tini tam ni baga oro sabak nok sabai pa ke samo. 뭐 아잉 뭐라 기사 팔만 람노가 그냥 타강 팔말이야 Biang thang ka sa yong. 안 병이 우리 가도 타강 꼼차이 말이 너고 그렇게 너고 그렇게 Buri songyang ni boro ni na hamdo songyang boro phai. Nok kaise na. cái tam rồi lại cái tam nó soi chẳng áp được cái mal đi Ni sadala ni ke bo na alkada na ro ben sa to. à là cái bữa bữa là cái gì ăn nặng cháu Al kaca lai mek rok kha busuk bo sorong to kha bro. cái bữa Nung bai al kaca lai ma. al cái sao mà ni cái đôi bữa tin bữa sang cái khana Boro tini bolong thangna ni sakang kuno wa lai ma rok aba hai rok. wala ya Kaham wala kurung ini thang. kaham kereng thang lagi Kaham krang khangmani ya gulo tabong ni sajak sajala tan la nyai tan la tong lai hoi khla nu khan nang. Omor ko tin khaw bo phai ro ma to. cái bữa sai xí xe bỏ lông thang mà ni phải này nó ham giống nào ta ni cái lăng khả ni chỉ biết thang qua Chabu sa sa bai ni kha. ăn bữa sau sống gang 빠른 버럭 너 파베게 돼 민는 가장 거 땀들이 내 차이가 난 감노 땀들이 비힐 없나 하게 차이가 난 감는 거 봐. 탕을 겠다는 거 파베게 게 앞놈 가게 파베게 게 탕갔던 거. Emne kono pheno wala mani krenya 그래 ge. 그래. Ni bosa ni sajala ni agir ko kono bokhra ro kono problem ro tong ja ro to. 인자 고 능자 그 동라이 불래. 그런 거 삼노 Ni sajala mung tamo 하구나. phaluna da burma. Botam ro khla to mani. 무슨 그런 거 우리가 한노 리스팅 가자. Gist khla ja to mani. A yong chung to phai khana phai ka norok ni o kami wo phai kan kan chung khana ka nini hamjuk bai nini sajla ageo kisa kokbang lai noko thangmani aboni ya gulo tai waisa phaidi mung song ya ni nok ni kipili na hor mane abo busu rati ka 비시 발게 고. 그건 버럭 너 비시 없노고 안은 아프지. 탕이나 아픈 방 넣고 그러 나냐고 사진했던 거 봐. 나 개게 봐 동라 중심 그 땅 거. 잘라 그거 그는 야. afro nini hamjuk no phana phaina phidi ni sa abo khai tam ni bagi wa lai khana abo rok kha sai de man 아버 뭐 사진이야. mung so sai mi ni